Tough Mudder. Cwrs 12 milltir a ddylunwyd gan aelodau'r lluodd arfog yn America. Cystadleuaeth anioddefol sydd bellach wedi cyrraedd gwledydd Prydain. Drwy gydol y flwyddyn, mae miloedd o gystadleuwyr wedi wynebu'r her. Ac wedi cael sioc drydanol i'r system, ac yn y cymal nesaf yn y gogledd orllewin, bydd y lle yn ei chanol hi. Adeg hynny, mi fyddwn ni'n dilyn ôl traed rhyfelwyr Eryri, yng nghystadleuaeth gleta'r byd. Grŵp o ffrindiau o ardal Dyffryn Ogwen di'r hyn. Ond am ychydig oriau pob mis, mae'r cyfeillgarwch hwnnw'n cael ei wthio i'r eitha wrth i'r hogia droi'n uned sy'n cydweithio. Annog ei gilydd. Come on, Gath! Heb anghofio am bwysigrwydd disgyblaeth. Ydych chi'n gwrando beth ni ddeud, na ddim byd. A mi fyddwn ni'n ei gweld nhw a'i cefna tywal ar sawl achlysur ar hyd y daith. Basta, ti'n cwrio. Un o'r hogia sydd wedi bod yn flaenllaw wrth gadw trefn ar y Snowdonia Warriors ydy Mike Oliver, hogyn lleol o Bethesda, ond syniad pwy oedd hyn i gyd. Wel, ti'n gwybod, ni treinio ers blynyddoedd, a treinio i chwarae rygbi. Wedi eisiau gorau i rygbi i'w 6-7 mlynedd nôl, a ddim llawer o bwrpas i treinio, so o'n eisiau dipyn bach o challenge. So mi'n penderfynu cael look ar y we, beth sydd allan a'i wneud, a mae'n gael hyd i'r Tough Mudder. Felly, pa mor hawdd o dod o hyd i griw mor fawr i'w ddilyn o? Mae'n uffar o job anodd gael 16 o'r ei gwirio i ymuno, i fod yn onast, ond mae'n ddigon o'r ei gwirion yn Bethesda, a dwi'n abod digon o'r ei gwirion. Ond ni wedi bod wneud o fod pawb yn cael ei dwrn yn arwain, so fod almost ddim ar un bwyll. Ond sut foi ydi Meic pan mae o'i hun yn arwain? Reit relaxed, easy going. O'n i'n fel a bus yn dyn o'r ysbryd. No nonsense talking di Mike, os ti ar ei holi gyd i wybod. Ond da ni eisiau hynna weithio fyd. Mae yna ddau eisiau fi allan fel pengalad i fi, a dwi'n meddwl hynna mewn ffordd bwnt. Dwi'n meddwl mewn ffordd... Dwi'n meddwl sut ti'n gorau cael nhw i stopio nhw. Dyla'n jympo dyn. A y llall ydi Mike Oliver, wedi dim stopio hwnnw chwaith. Mis Mehefin, a cwpl o fisoedd wedi'r hogia ffurfio tîm, maen nhw wedi gadael ardal chwaral Dyffryn Ogwen i ymarfer ar draeth Dinas Dinlla ger Caernarfon. Training nath Steve Joey yn Dinas Dinlla, uffan o training calad. Rhedag trwy tywod a shingle yma nag. Wedyn mynd i'r mewn i'r môr, oeri ag allan o'r môr. Wedyn rhedag i fyny top y bryn. A trio gorau i torri ni oedd o, dwi'n gwybod wedi dricio. Partneru ni fyny. Wedyn oedd pawb wedi cael ei farcio fel rhif un yn mynd i fyny ag rhedag i top y bryn. Oedd o'r ail gorau mynd i fewn i'r stress position yn erbyn y bloc yma. Ac oedd hwnna yn infernal a galad hwnna. Mae'r cwysio'n dechrau brifo. Isit. Fel ti'n gweld, dwi'n gwneud uffar am byd i hyn. Fuck off. Oedd yn cefno ni'n ebyn y wal ar yr adeilad yn gwylod Dinas Dinlla. Oeddech chi'n gweld bod Meic yn barod i fynd lawr. Pan mae'n gweld bod chdi'n stryglo a ti'n gweld bod o'n stryglo, mae'n mynd oedd cystadleuaeth neu di stopio cyn fi, a ti'n gweld ar ei wyneb o. Mae o'n dweud, dwi'n mynd i'r give-up de. Dwi'n eich di'r give-up gyntaf, a dwi wedi cael un y ddau o bethau fel efo. Ac neitho'n danos bod o'n mynd i'r give-up. Ond os ni di'r give-up gyntaf, dwi'n siŵr bod o mor agos a chdi, jyst dio ddim yn danos o. Ond be mae Mike Oliver yn neud pan nad ydio'n Tough Mudder? Marine Electrical Engineer ydw i, fel teitl yn gweithio i Holyhead Towing a Turbine Transfer. Ac ar y funud dwi'n gweithio'n Lerpwl ar y llong yma sef y Malldraeth B. Ryw problem trydanol, fydden nhw'n galw fi allan a fyddai'n trio sortio allan. Reit anodd efo'r swydd ydw i mewn am bod dim ond i merchad dwytha, o'n i'n gweithio yn Lerpwl o fama ar y Cyml B, wedyn dwi'n cael galwad ffôn. Dwi'n drosodd i Brefahaven, lle o'na broblem ar y Cemais B, llong arall o gynna ni. Ond o'n i'n gweld ti'n anodd, o'n i wedi paratoi i fynd i dreinio y weekend yna, ond o'n i methu o'n i gorau mynd i Germany. Just be ar y penna ni.
Mae'n cario dipyn bach o bwysau fo fi yn y fan, kettlebells. A byddai'n neud wedyn weithiau di mynd ar ochr y llong a neud rhyw training session fyna. Mond yn llefydd, dydy pobl ddim yn abo fi di. Ond mae'n amhosib ymarfer a pharatoi at bob agwedd o gwrs fel y Tough Mudder. Felly, at be mae'r hwgia'n edrych ymlaen fwyaf? Unig beth o'n i ddim di gael ydy electric shock. Dwi wedi bod yn trio ysgoi gael sioc ys 22 mlynedd yn oes, 10,000 volts dwi'n mynd edrych ymlaen am hynna di. Wythnos nesa ar y lle. Iawn! Mae'r hwgia ar gwrs go wahanol. Torri mewn na, torri gwynt o'n i'n mynd i wneud o'n dyna fiol.